السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح نحاول ندير لكم la première série d'exercices du module base de données. هنا راح بديت في l'exercice numéro 1. On veut concevoir une base de données pour la gestion des consultations médicales dans une clinique. Pour cela, on a rassemblé un ensemble d'informations concernant les médecins, les malades, etc. هنا في exercice حابين نديرو une base de données، نكون une base de données de la conception تاعها. La base de données هذه elle concerne la gestion des consultations médicales. وهنا باش نديرو la gestion، باش نديرو la conception، لازمنا مجموعة من المعلومات تخص ال médecin، malade، médicaments، et cetera. هنا راح نشوفو ال détail تاع l'exercice. Un médecin est caractérisé par un numéro, son nom, son prénom, son adresse et son numéro de téléphone. ال médecin عنده المعلومات هذه، كيقول لكم un médecin est caractérisé par un numéro، معناها راح نهز هذا ال numéro هو اللي راح يكون منه هكا la clé ولا la clé تاع la relation. ومن بعد كاين les propriétés، عندنا le nom، prénom، adresse، numéro téléphone، et cetera. هنا le médecin peut consulter plusieurs malades et le malade peut être consulté par un ou plusieurs médecins si c'est nécessaire. سما قال لكم ال médecin يقدر ي consulter قداه المريض، يقدر يقلب قداه المريض ولا يشوف قداه المريض، le malade يقدر ي consulter ولا يقلبو plusieurs médecins اذا كان nécessaire. سما قد يقلبو واحد، بصح في نفس الوقت مثلا اذا احتاج médecin spécialiste، احتاج médecin في حاجه اخرى، راح يقلبو un autre médecin. Le médecin est caractérisé par son code, son nom, son prénom et sa date de naissance et son adresse. Médecin عنده المعلومات تاع أول حاجة عنده un code، caractérisé par le code اللي راح يكون بعد clé من هكا، عنده nom، prénom، date de naissance et adresse. هنا à chaque consultation, le médecin établit une ordonnance pour chaque malade. Elle contient، قال لكم في كل consultation، في كل معاينة يديرها ال médecin، راح يدير une ordonnance. L'ordonnance هذه فيها المعلومات اللي كاينه la date et le numéro de consultation et l'ensemble des médicaments prescrits. في la date، le numéro de consultation، ومجموعة les médicaments اللي يكتبهم، سما le traitement اللي يديرهم. Une ligne d'ordonnance comporte la désignation du médicament, la forme, la quantité et la posologie. Par exemple, deux comprimés par jour. كي نشوف l'ordonnance يخليها في كل سطر باش يكون فيه معلومات، وفيه اسم ال médicament، la forme تاعو، وال quantité et la posologie. Posologie كمية المعلومات يقدر يمد، pardon، كمية الدواء اللي يقدر يمدو. On connaît pour chaque médicament son code, sa désignation, sa forme et sa composition. كل médicament نعرف la forme تاعو، quantité, désignation, pardon. On connaît pour chaque médicament son code, sa désignation, sa forme et sa composition. كل médicament عندنا le code تاعو، اللي عندنا désignation اسمه، sa forme النوع تاع ال médicament اللي عندنا، وال composition من واه يتكون. Le médicament peut être prescrit dans une ou plusieurs ordonnances. Médicament bien sûr نقدر نكتب le même médicament في plusieurs ordonnances، نفس l'ordonnance ولا plusieurs ordonnances، le même médicament. هادو نحتاجوهم باش نعرف les cardinalités تاع في نرسم في ال schéma تاعي. أول question، proposer un schéma conceptuel selon le modèle ci-dessous. Ou deuxième question, comme donner le schéma conceptuel équivalent dans le modèle relationnel. ومن بعد أعطيني le schéma conceptuel équivalent. هنا le schéma conceptuel نبداو به équivalent. واش رايحين نديرو؟ راح نحاولو حنا نرسمو le schéma حسب المعلومات اللي عطاها لنا في l'exercice. واش عندنا؟ عندنا كيف المعلومات اللي كنا نقراو فيهم، عندنا معلومات خاصة ب le malade، médecin، ordonnance و médicament. هذه المعلومات هادو يعتبروا des entités. سما حنا le modèle entité association راح نحاول نكون les entités plus les relations اللي راهم مربوطين بهم. عندنا معلومات خاصة ب le malade، عندنا معلومات خاصة ب le médecin، l'ordonnance et le médicament. Le malade واش فيه؟ فيه code، nom، Prénom, date de naissance, adresse. هنا كان شفيتو بلي كاينه في le malade caractérisé par le code, نسطر على le code وباقي المعلومات نكتبهم مش عندنا في l'exercice. كيف كيف بالنسبه لل médecin, عندنا num اللي هو le code نسطر عليه و nom, prénom, adresse, numéro de téléphone. Ordonnance عندنا فيها المعلومات الخاصه بها هي code ordonnance, date de consultation. وال médicament عندنا code médicament, désignation, forme et composition. بالنسبه les relations حنحاول نشوف حسب le texte تاعنا. نبدا نشوف نعاود نرجع. اول حاجه حاولوا تخزوا كتبوا exercice كيما هذا, هز les entités ونحطها, نحط المعلومات الخاصه بهم ومن بعد نشوف واش من les relations اللي باينين. كاين des relations قادرين يكونوا directement باينين في le texte, نهزهم نحطهم directement. اذا كانت ما كانت indirectement حسب الهضره تاع l'exercice بلي لازم تشوفوا بلي كاينه لازم تكون relation ثاني تحاول تجبدها. Généralement كي exercice راح تمد لكم les relations اللي فيهم. واش عندنا؟ نرجع لل début نحاول نخرج انواع les relations اللي عندي. هنا في ال début قلنا كي بدا يهضر لنا غير ال médecin اللي caractérisé معناها هزينا المعلومات. هنا شوفوا, le médecin peut consulter plusieurs malades et le malade peut être consulté par plusieurs médecins. واش نديرو من هذه؟ عندي نعرف بلي كاينه relation نسميها consulté. هاي شوفوا consulté ما بين malade وما بين médecin. قال لك le médecin peut consulter plusieurs malades, راح تسمى ال cardinalité هنا باش تكتبوا 1 à n, سما ال minimum 1 وال maximum n, سما يقدر ي consulter واحد الى اكثر من malade. في نفس الوقت le malade peut être consulté par un ou plusieurs, هذه un ou plusieurs médecins, سما هنا راح تكون relation de type 1 n في les deux côtés. نزيد نطلعو تشوف هنا le malade caractérisé, هذه juste على les informations خاصة ب le malade. À chaque consultation, قال لكم le médecin établit une ordonnance pour chaque malade. شوف قال لكم في كل consultation, le médecin il établit une ordonnance pour chaque malade. شوفوا هنا نلقاو relation اسمها établir وكي عاد عندها علاقه ب médecin, malade, ordonnance, ما كانت relation بين ثلاثه هنا مش بين زوج. هنايا puisqu'à chaque consultation, le médecin établit une ordonnance pour chaque malade. وهنا عندي ordonnance. سما هنا عندي 3 la liaison ما بين les trois. نشوفوا est-ce que بالنسبه تبقى les cardinalités, elle contient ça. نشوفوا واش قال لكم رانا. Elle contient la date et le numéro de consultation et l'ensemble des médicaments prescrits. شوفوا واش درنا. كود شو اسمه عندنا هذه l'ordonnance واش فيها؟ فيها ال code ordonnance ولا date de consultation اول حاجه، بصح l'ensemble des médicaments ما نقدرش نحطهم هنايا خاطر شي عندي plusieurs médicaments. راح تلاحظوا باللي عندي هنايا راح تكون عندي relation واحده اخرى ما بين ordonnance, médicament باش نخرج les médicaments اللي كتبناه من هذاك ال malade. سما هنا في l'ordonnance راح تلقاو الكود ولا date برك، بصح المعلومه اللي راهي مشتركه بيناتهم كامل راح تلقاوها هنايا. À chaque consultation, قلنا le médecin établit une ordonnance pour chaque malade. وهنايا le malade هنا واش راح تكون؟ هنا درنا relation سميناها établir. La relation هذه كانت فيها غير واش راح تكون؟ كي تكون عندكم relation كيما هكا تلقاو فيها المعلومات اللي داخل الساعه اللي راهم يكونوا numéro تاع le médecin, le code تاع le malade وال code d'ordonnance. ومن بعد واش ديروا؟ من بعد المعلومات الاخرى ما سما هنا واش راح ندير؟ راح نتبع الساعه le texte واش قال لكم. شوفوا هنا نرجعوا. Une ligne d'ordonnance comporte la désignation du médicament, la forme, la quantité et la posologie, par exemple deux comprimés par jour. قال لكم في chaque ligne d'ordonnance كاين المعلومات هذه. المعلومات هذه كيف نلقاها؟ donc انا ما نقدرش نحط هذه المعلومات في la relation في l'entité ordonnance خاطراش وشي عندي اسم ال médicament وال forme تاعو وال composition مشتركين بالنسبه لديما كاينين. صافي شي حنا لازمنا لازم نحطهم في كيف نقولوا في entité وحدها. هنايا اللي هي حطينا فيها ال code désignation forme posologie. ما نقدرش انا في كل ordonnance نعاود نكتب هذو المعلومات، لكن راح نخليهم انا في la relation في l'entité médicament وفي la relation اللي بيناتهم اللي نسموها ligne ordonnance، ولا تدخلوا تسموا les relations كيما تحبوا. وشي حنا نحاولوا نديروا اسامي عندها علاقة بالنص تاعنا باش تعود عندنا مفهومه، حتى واحد يقراها واحد اخر كي يديرها واحد يقراها واحد اخر يعني متفاهم. شي حنا سمينا relation ligne ordonnance، واش فيها؟ فيها اول حاجة ال code ordonnance وال code médicament، puisque راهي relation بين زوج راح يكونوا les deux. ومن بعد واش الحاجة اللي راح تكون فيها quantité posologie. la quantité يعني قداه، مثلا واحد عطينا له باطه تاع médicament راح يكون فيها قداه نحبه، مثلا قداه بواطه، وفي نفس الوقت la posologie قداه يشرب في النهار، par exemple deux comprimés par jour، ولا هذه هي نقولوها la posologie. صافي، هنا واش لازمكم ديروا؟ هادو المعلومات quantité posologie يكونوا في la relation ما بين médicament و ordonnance. بصح par contre الاسم ال médicament، ال forme تاعو، ال posologie، puisque ثابتة بالنسبة ل tous les médicaments، مثلا كل médicament عنده هذه الخاصه، سما ما نقدرش انا نعاود نكتبهم سواء في ligne ordonnance ولا في ordonnance، لازم نخليهم في médicament. بصح كي ندير هنايا المعلومه، مثل نحب نخرج l'ordonnance منه هكا، مثلا نافيشيها ولا حاجه، معلومة عندي مثلا l'ordonnance numéro 1 فيها médicament numéro 2، راح نهز اسمه من هنا و la forme تاع ال posologie، ونهز ال composition ونهز ال quantité posologie من هنا، puisque شي عندي في la relation ما بيناتهم عندي هنا code ordonnance و code médicament. هادو المعلومات يقدروا يجيبوا لي باللي هذه ال quantité posologie تابعه واش من médicament واش من ordonnance. سما هنا معلومة ما ضاعتليش، كاينه في la relation. زيدو واش كاين la suite، واش ناقصنا؟ De compris. On connaît pour chaque médicament son code. ها هنا عاود عطاكم médicament واش فيه معلومات، code و désignation forme composition، هي اللي درناها احنا في entité في البديه، درنا لها قلنا هزينا كل المعلومات اللي عندنا، les entités اللي عندنا سميناهم كيما في البديه قلنا malade، médecin و ordonnance و médicament، وهزينا المعلومات اللي فيها اللي هي هذه code désignation كامل. Le médicament peut être prescrit dans une ou plusieurs ordonnances. قال لكم médicament يقدر يكون في une ولا plusieurs ordonnances، اللي هي هنايا 1 à n. هذه la relation احنا سميناها ligne ordonnance، نقدروا نكتبوها prescrire، نقدروا نكتبوها même X ولا اي، généralement نديرها اسم عنده علاقة برك بالخدمة نتاعي باش تعود مفهومه. كما قال لكم كل médicament قادر يكون في une ou plusieurs ordonnances. وهنايا كاين des fois تلقاو des cardinalités ما كانش في le texte normalement خلص. هنايا راح نحاول نشوف les cardinalités اللي ما كانش. Normalement حنا واش قلنا بالنسبة ل l'ordonnance؟ واش قادر يكون فيها؟ Un à plusieurs médicaments normalement. معليش، est-ce que هنايا سنا نفيريفي، normalement تبان لي مش مكتوبه. Ordonnance, une ligne d'ordonnance, date consultation, l'ensemble. هاي normalement مش مكتوبة la cardinalité هذه، بصح باينة l'ordre chaque ordonnance. دوكا كاين les cardinalités اللي يعود يعطيهم لكم directement في النص، يقول لكم هذه كاينه من هذه 1 1 1 ou plusieurs، ولا يقول لك 1 et un seul، معناها راح نكتب 1 1 ولا 1 1 ولا 0 1 ولا حاجه. اذا ما عطاناش راح نشوف حسب الموضوع. Généralement l'ordonnance يكون فيها 1 plusieurs médicaments، على هكاك راح نكتبها 1 1 هنايا. وشي الاخر هنايا كي نشوف les cardinalités، نعاود نشرح هنا les cardinalités كاين في الرسمة هذه. قلنا ال malade وال médecin، خي بينات قلنا كل médecin يكون فيه 1 à n، ما ال médecin يقلب 1 à n malade وال malade يقلبوا 1 à n médecin. بالنسبة ل l'ordonnance تكون تخص 1 et un seul malade ويديرها 1 et un seul médecin، على هكا نكتبوا هنا 1 1. بالنسبة لل médecin يقدر يدير 1 à n ordonnance ل 1 à n malade، على هكا تكون 1 1، وال malade يقدر يدير له l'ordonnance 1 à n médecin ويقدر يكون عنده ثاني n ordonnances. على هكاك les cardinalités خرجوا كيما. La deuxième question, donner le schéma conceptuel équivalent dans le modèle relationnel. هنا le schéma conceptuel راح نديروا le passage من modèle entité association modèle relationnel. Le passage هنا راهو simple، راح تحفظوا القاعدة كيف ندير le passage. اول حاجة تهزوا les entités كامل اللي عندنا هنا، عندنا 4 entités في l'exemple هذا، عندي médecin، malade، médicament، ordonnance، تحطوهم كيما راه، تكتبوا اساميهم، تفتحوا قوس modèle entité relation modèle relationnel. حنكتب كل relation هذو au lieu كانت فوق نسموها entité، هنا تعود تسمى relation. Médecin، malade، ordonnance، médicament، وتفتحوا قوس وتكتبوا المعلومات اللي كانت كاينه في كل entité، اللي هما المعلومات اللي كاينين في البديه كتبناهم خاصين بكل هذه entité معينه. ومن بعد ما تغلقوش القوس، خاطر des fois نزيدوا لهم des codes تاع حوايج اخرى. اول حاجه الساعة عندي الربعه هذو الاولين، هذو ربعه: médecin، malade، ordonnance، médicament. ومن بعد نروح نطلع نشوف les relations. Les relations عندنا deux types de relations. عندنا les relations يكونوا un à un في les deux côtés هذو، وعندنا relations يسموهم père-fils كيما هذو، يعتبروا هذا le fils وهذو les pères تاعو، puisque relation من بين trois. هذه في الاصل كنا قادرين نقسموها، نديرو relation بين هذه وهذه تعود père-fils منا و père-fils منا. Sinon هي جاتنا في l'exemple هذا كانت كيما هكا، نقدروا نخلوها ونقدروا نخدموا بها. Les relations de type 1 1 1 1 راح يظهروا في ال modèle relationnel. شتو consulter هنايا عندي 1 1 تظهر في ال modèle relationnel، تعود عندي relation قبل entité عود نسميها relation. في نفس الوقت هنا ال relation تبقى relation اسمها، ديروها entre parenthèses. واش فيها معلومات لداخل؟ Consulter. واش كان فيها؟ كان فيها le numéro تاع ال médecin و le code تاع ال médecin. هادو les deux نحطهم هنايا. زيد عندي واش عندي لوخ؟ عندي ligne ordonnance ثاني de type 1 1 1 1، سما la relation دي ما تروحش، تبقى كاينه اسمها ligne ordonnance، ونحط فيها المعلومات هذه اللي كاينه كامل: quantité، posologie، مع les codes، les deux codes. ها هنا ligne ordonnance، code ordonnance و code médicament و quantité و posologie. واش يبقى هنا؟ الحاجة اللي نقدروا نزيدوها هما les clés. دوكا كان عاد عندي هادو les relations هادو ما نزيدش نهضر عليهم puisque راني هزيت حطيتهم كيما راه. تبقى لي les relations de type père-fils. Père-fils واش معناها؟ معناها d'un côté تلقاو 1 1، l'autre côté تلقاو 1 1 ولا 0 1. هذا نسموه père-fils. Père-fils واش يقول لك؟ يقول لك la relation اللي disparaît، ما تلقاوش relation اسمها établir في وسط les relations. تلاحظوا ما كانتش كاينه établir. وفي نفس الوقت يقول لك la clé تاع le père يروح le fils. وش هو علاه la clé تاع le père؟ هنا ندي كود تاع ال malade نحطه في ordonnance، وال côté هذا ثاني تعتبر père-fils من الناحية هذه، ال numéro تاع ال médecin نحطه في ordonnance. علاه نديهم؟ باش من بعد انا كي اختار هذه راح تروح هنا، باش نعرف انا كي نهز l'ordonnance نعرف l'ordonnance هذه وين طبيب دارها، وين malade تخصو. كون ندير العكس، كون مثلا تغلطوا تهزوا الكود تاع l'ordonnance تلقاوه هنايا ال malade، بصح حنا قلنا ال malade قد يكون عنده plusieurs ordonnances. واش من كود نحطو؟ راح نحط له plusieurs. هو داروا مثلا تقلب ثلاث مرات ولا اربعه، نلقاو quatre ولا quatre، تسمى راح يكون ياسر. في نفس الوقت ال médecin يدير ديما les ordonnances ياسر، واش من ordonnance راح نحط له فيها الكود تاعها؟ فهمت؟ سما هنا من الناحية هذه نهز اللي فيها جهة اللي فيها ال un، هذه يسموه le père، نهز le code تاعو ونحطو لهنا. بالنسبه لل médecin نهز le numéro نحطو في ordonnance، وبالنسبة لل malade نهز le code نحطو لهنا. سما هنا l'ordonnance تلاحظوا باللي فيها les champs الاولين اللي كانوا فيها، اللي هي code ordonnance، date de consultation، بصح تلقاو زايد فيها le code اللي هو le code تاع le malade، وفيها le numéro اللي هو le numéro de médecin. وهنا نغلق الاقواس puisque ما بقاليش relation، ما بقاليش passage هذا. هنا نعودوا درنا le passage من ال modèle entité association ال modèle relationnel. تحصلنا على هذا ال schéma هذا اللي كاين، نسموه schéma relationnel ولا modèle relationnel. نروح لل deuxième exercice. هنايا les étudiants de chacune des facultés de l'université de Biskra sont rattachés à un des départements: chimie, informatique, droit, psychologie, etc. Une faculté comporte plusieurs départements ayant chacun un numéro unique dans toute l'université et un nom. يعني عندنا هنايا les étudiants قال لك تاع les facultés تاع l'université de Biskra راهم rattachés des départements. عندنا مثلا نقولوا département chimie، informatique، droit، psychologie، etc. وكل faculté عندها plusieurs départements كما تلاحظوا، ayant chacun un numéro unique dans toute l'université. كل يعني معناها كل واحدة عندها un numéro et un nom واسم ثاني. Chaque département a un responsable qui doit être un enseignant. كل département عندها مسؤول اللي لازم يكون enseignant. Les étudiants ont un numéro propre, un nom et un prénom. Les étudiants عندهم numéro خاص بهم، كما مثلا كما عندكم نتوما numéro d'inscription ولا matricule هذه، nom، prénom. La date de naissance et une adresse. Un enseignant est caractérisé par un matricule. L'enseignant a un matricule sur le code ولا numéro, un nom, prénom, adresse et un numéro de téléphone. Il est affecté à un seul département et peut enseigner plusieurs étudiants. هذا هو هنا قال لكم راهو l'enseignant راه تابع ل département وحده ويقدر يقري plusieurs étudiants. هذو من المعلومات هذه نقدر ندير منهم les cardinalités من بعد. Proposer un schéma conceptuel selon le modèle entité-association. Donner le schéma conceptuel équivalent dans le modèle relationnel. نبدا اول حاجه ب le modèle entité association. كيما قلنا كيما في l'exercice اللي بعده، نحط هنايا les entités اللي عندنا اللي هي étudiant, faculté, étudiant, faculté. وش عندنا المعلومات؟ عندنا étudiant, faculté وشي الاخر chef de département, responsable, enseignant. هي تسمى تشوفوا المعلومات اللي راح تحط عندنا وندير faculté وعندنا واش كاين département و enseignant. هذو هما الربعه، عندنا quatre entités. ونحاول ندير هادو les relations كيف يخرجوا لنا لهنايا. واش قلنا؟ نعاود نرجع نقرا ال texte باش تقدروا تتبعوا معايا. Les étudiants de faculté de l'université sont rattachés à un département. معناها rattaché، شفتوا كلمة rattaché؟ معناها كاينة relation ما بين les étudiants وما بين département. Donc نشوفوا est-ce que درنا rattaché, rattaché, rattaché. ها étudiant, département. Les étudiants قال لك راهم rattachés à un département. نزيد واش كاين الاخر هنا؟ Une faculté comporte plusieurs départements. لازم نلقى relation بين faculté و département. هاي comporte اسمها ما بين département, faculté. نزيدو ayant هذه المعلومات خاصة بها. Chaque département a un responsable qui doit être un enseignant. زعما قال لكم كل département عندها un responsable، يعني être responsable اللي لازم يكون enseignant. نزيدو chaque département responsable. Les étudiants ont un numéro، تاعنا معلومات خاصة بال étudiant هنا. Un enseignant est caractérisé par معلومات خاصة بالآخر. Il est affecté à un département. كاينة relation واحدة أخرى اسمها affecté, l'enseignant affecté à un département. نزيدو هنايا واش بقات؟ كاينة كاش ما جملة أخرى؟ Et peut enseigner plusieurs étudiants. معناها كاينة relation واحدة أخرى اللي هي enseigner، تكون ما بين étudiant و enseignant. ومن بعد واش نديرو؟ تحطوا، قلنا حطينا les entités، نحط المعلومات الخاصه بها. هادو نقولهم لنا في ال début كلها، نقول كي caractérisé ولا chaque enseignant عنده المعلومات هذه نحطها. ومن بعد حطينا les relations. كي نحط relation نحط la clé تاع الاولى و la clé تاع الثانيه بيناتهم، ولا اذا كانت بين ثلاثه راح تكون بين ثلاثه، يكونوا ثلاثه les clés تاعهم، كيما هنا numéro و numéro département. هنايا ما بين rattaché ما بين étudiant و département ثاني num d و num e. ومن بعد نشوف les cardinalités. Les cardinalités كاين des fois نلقاهم directement في la phrase، sinon نقدر نحطهم حسب يعني الواقع. اذا كان ما كانش حاجه في الاخرى حنحط حسب الواقع واش كاين. واش عندنا هنايا؟ اول حاجه قلنا une faculté comporte plusieurs départements. Faculté comporte plusieurs départements. هاي faculté 1 à un département على الأقل في بس ال département généralement تكون في un et un seul faculté, une et une seule faculté. هنايا راح تكون في ال faculté واحدة département، بس ال faculté فيها plusieurs. Les étudiants قلنا sont rattachés au département. راح يكونوا ثاني هنايا كل étudiant يكون rattaché ل département واحدة، un et un seul. وهنايا ال département قادر يكون فيها un à plusieurs étudiants. سما هذه الاخر. واش قلنا؟ L'enseignant مثلا peut enseigner un à plusieurs étudiants ou les étudiants ولا un étudiant est enseigné par un à plusieurs enseignants ثاني كيف كيف تكون un n. هنايا قلنا chaque département عندها un responsable qui doit être un enseignant. كل département عندها un et un seul responsable و l'enseignant قادر هنا علاه درناها 0 1؟ خاطر l'enseignant كي نهز un enseignant من département قادر ما يكونش responsable كيما قادر يكون. سمع لا تكون 0 ولا 1، ما نديروش 1 1 هنايا. Parce que مع كي ندير 1 1 معناها l'enseignant ديما راهو responsable. هنا مش ديما اي enseignant responsable، عندي un seul responsable، un seul enseignant اللي راح يكون chef département. سما هنا راح ديروها zéro، ولا كي نهز enseignant معين قادر هو يكون le chef département ولا ال responsable، sinon قادر ما يكونش. قلنا ثاني حاجه، affecté ما بين département enseignant، كل enseignant est affecté à un et un seul département، وال département قادر يكون فيها 1 à n enseignant. هذا c'est normal. دوكا يبقى le passage. Le passage واش قلنا؟ نهز les entités كامل، كل entité نحطها بلي هادو les attributs اللي مع عندها. ها كيما راهم تلقاو حطيناهم، هام كيما نرجعوا للحل، هاهي faculté، département، enseignant و étudiant. هادو les quatre الاولين حطوهم، ونحط المعلومات الخاصه بهم، ما نغلقش الاقواس حتى نخلص le passage تاعي. من بعد واش نشوف؟ نشوف est-ce que عندي relation de type 1 1 1. اللي عندي les relations، عندي وحده فريده هنا تبالي enseignant اللي هي 1 1 1. هذه la relation راح تظهر، يظهر واش فيها هنا لداخل، اللي هي راح تكون كيما هاي enseignant، وين رانا؟ هاي enseignant، هاي numéro d'étudiant و matricule. يبقى الاخرين de type père-fils، les relations اللي بقاو هنا père-fils. واش معناه؟ La clé تاع هذه راح يروح لهنا، ال numéro de faculté راح نلقاوه في département. نروح لل département نشوف est-ce que درنا numéro de faculté ولا لا. Département، ها num f فيها. نزيد نشوف واش عندي. عندي la relation père-fils ما بين étudiant و rattaché، هذه راح تروح ما تظهرش في ال modèle relationnel، و numéro département يروح l'étudiant. نروح l'étudiant نشوف étudiant، numéro département يجي يكون في étudiant. ها نزيد واش عندنا؟ Affecté، كل enseignant est affecté un département، سما numéro département يكون في enseignant. Numéro de département enseignant، ها numéro de département يكون في enseignant. واش بقى لنا الاخر؟ واش قلنا؟ وهنا عندنا هذه بقات، هذه تعتبر ثاني père-fils indirect، ما نقدرش نقدر نعبرها كيما تقريب فكره تاع père-fils. وشي هنا راح نروح لل cardinalité. اذا كانوا عندي les cardinalités في زوج 1 1 1، هنا 1 1 وهنا 1 1، هنا يقول لك عندك le choix، تدي la clé تاع هذه تدي هنا، ولا la clé تاع هذه يروح لهنا، راح تروح la relation تاع ندير. كي عندي 0 1 و 1 1، واش لازم ندير؟ راح نهز انايا numéro تاع ال matricule تاع l'enseignant هنا نحطها هنا، خاطر département كي نلقى matricule فيها مثلا نقدر نعرف انايا باللي ال responsable تاعها اللي راهو ال matricule تاعو راهي هنايا. بصح par contre كون نهز département هنايا، ال numéro تاع département نحطو هنا على ال enseignant على اساس باش نعرف ال responsable. بصح ما تسمى يعود عندي un champ زايد، انه ما في كل enseignant عنده le champ هذا، بصح ماهمش هما كامل responsables، خاطر قلنا 0 1، هذه قادر l'enseignant يكون ما يكون responsable كيما قادر ما يكونش. على هكاك واش لازم ندير في الحاله هذه؟ كي تلقاوها 1 1 0 1، راح نهز لي فيها ال zéro les matricules نحطو هنا. تروحوا تلقاو département، ها département فيها ال matricule تاع l'enseignant. هذا ال matricule تمثل لي باللي هذا ال chef département la responsable، نلقى ال matricule تاعو هنا في département. Par contre بالنسبه لل enseignant نلقى ال numéro département اللي راهو ينتمي لها. هذه جايه من affecté، صح؟ هذه matricule هنا جات على اساس relation être responsable، كي نحيناها جبنا ال matricule هنا. وبهذا نكونوا كوننا ال modèle entité association، modèle relationnel pardon. الاولى entité association، الثانيه modèle relationnel. نفس الشيء بالنسبه لل troisième exercice. Là, on souhaite modéliser le système d'information des livraisons d'une entreprise. Les informations dont nous disposons sont les suivantes. عندنا معلومات خاصة، عندنا نديرو entreprise، نديرو la gestion تاع les livraisons تاع l'entreprise هذه. واش عندنا المعلومات؟ عندنا des camions identifiés par un numéro de camion et dont on connaît le poids total en charge et le volume de charge. سمع المعلومات الخاصة بالكاميون هذا، عندنا le poids وال volume. Des produits ayant chacun une référence, une désignation et un prix unitaire. Les produits عندنا المعلومات تاعو، la référence تاعو، désignation اسمه، le prix تاعو. Un camion peut livrer un ou plusieurs produits. هذه طرح بلي راح نهز منها بعد cardinalité. ال camion يقدر يليفري من واحد ل plusieurs produits et le même produit peut être livré par différents camions. Le même produit قادر نليفري بالنسبة يليفريوه ياسر، يعني plusieurs camions. Pour chaque action de livraison, on note la date et la quantité livrée de chaque produit. كل action de livraison. راح باش نقولوا on note، يعني نهزوا المعلومات اللي لازم نحتفظ بها في la base تاعي، هي la date et la quantité livrée de chaque produit. كل produit نهز la date وال quantité تاعو. Les camions sont affectés à des dépôts. Les camions قال لك يعني affectés، راهم affectés les dépôts. Dépôt كيف نقولوا بلاصه وين نحط فيها هادو السلع تاعنا وكامل، avec lesquels ils travaillent، مع من قال لك اللي راهم يخدموا معاهم. Ainsi, un camion est affecté à un dépôt donné et chaque dépôt possède un à plusieurs camions. قال لك الكاميون راه affecté، كل كاميون عنده dépôt اللي لازم affecté ليه، وكل dépôt عنده plusieurs camions. Les dépôts sont caractérisés، وعطانا معلومات خاصه بال dépôt اللي لازم نستحفظ بها، اللي هي ال code و l'adresse. Les chauffeurs des camions sont caractérisés par un code, nom, prénom et une adresse. Un chauffeur peut conduire un ou plusieurs camions. Le chauffeur قادر يقود un à plusieurs camions. Proposer un schéma conceptuel selon le modèle anti-association. Donner le schéma conceptuel équivalent. Équivalent le modèle تاعنا. نبدا ساعة ال modèle entité association. نبدا اول حاجه نهز المعلومات الخاصه les entités تاعنا. عندنا chauffeur، dépôt et camion و produit. نهز المعلومات اللي خاصه بهم كيما كاينين من كل، généralement يعطيك بعد حاجه يقول لك caractériser ولا المعلومات الخاصه بكل حاجه تلقاوها وراها، juste produit، camion تحطوها كيما راهي. هادو يعتبروا les entités تاعنا. وبعد نشوفوا les camions، نشوفوا كيف نقول les relations. Les relations، قال لك un chauffeur peut conduire، كان شفيتو كنا نهضروا على الشوفور كي يقدر يسوق ولا يقود des camions. عندنا un chauffeur peut conduire un plusieurs camions، وال camion peut être conduit par plusieurs. هذه مع الاخر، يمكن اخر حاجه كنت قاعده نتفكر. Un chauffeur peut conduire un plusieurs camions، يقدر يقود واحد ولا plusieurs camions. نزيد نرجع للاخرين، les cardinalités، les camions، هاي les camions sont affectés à un dépôt. سما لازم تكون عندي relation ما بين affecté، est affecté ولا affecté، ما بين dépôt، ما بين camion. ال camion قال لك est affecté à un seul dépôt، وال dépôt قادر يكونوا فيه plusieurs camions. او هذه كاينه في النص تاعنا، نلقاوها 1 à n. 1 à n معناها un ou plusieurs، ولا يقول لك directement plusieurs، وال 1 1 معناها الكاميون خاص بالاخر. وش قلنا ثاني؟ وقلنا قال لكم livrer، la relation livrer اللي ما بين الكاميون ما بين ال produit. قال كان camion peut livrer un plusieurs produits. تبان استنى نرجع. Identifier des produits, les produits charges, des produits ayant chacune des références. Un camion peut livrer un ou plusieurs produits. Et le même produit peut être livré par différents camions. هذه جاتنا relation ما بيناتهم. Pour chaque action de livraison, on note la date et quantité livrée de chaque produit. هنا تلاحظوا باللي قال لك livrer ما بين، قال لك الكاميون يقدر يليفري un ou plusieurs produits، وال produit peut être livré par un ou plusieurs camions، ولازم في كل action de livraison لازم نسوفغاردي la date et la quantité. المعلومه اللي تخص زوج حوايج ديما نحطها بيناتهم. ما نقدرش نحط la date وال quantité هنا، خاطر هذه معلومات تخص كل produit. بصح حنا كل les actions de livraison، هذا ال produit مثلا X، واحد كاميون يهز منه 10، الاخر يهز منه 100، الاخر يهز منه 20، كل واحد كيفاه. سما هذه خاصه في la date الفلانيه ثاني. سما هذه المعلومات date و quantité خاصين بكل action de livraison، على كيف ما يكونوش في كاميون وما يكونوش في produit، ديروهم في les relations اللي بيناتهم. هنا هذه la relation هذه اللي فيها les propriétés برك اللي زايدين، الاخرين فيهم غير les codes هنايا اللي تاعها. Le passage كيف كيف، نحط les بعد les entités كيما راهم، نحط les informations اللي راهم الداخل كيما راهم، ومن بعد باش نشوف les relations. اذا كان عندي de type 1 n، عندي زوج de type 1 n، عندي conduire وعندي livrer، هادو يتحطوا ثاني كيما راهم في الاخر. هاي نشوفوا la solution directement. هاي عندنا dépôt، camion، produit، chauffeur، livrer، conduire. هادو تحطوا هام les quatre الاولين entités ولاو des relations. سمون في ال modèle relation نسمون relations، modèle entité association تسمون des entités، و les relations ولا les associations، les associations ولا relations نفس المعنى، اللي كانوا في ال modèle entité association هنا يسموا ثاني relations. هاي livrer، conduire، علاه خليناهم؟ قلنا le type 1 n 1 n les deux côtés. ومن بعد نحط المعلومات الخاصه بهم هنايا ونشوف le passage. بقات لي دوكا les relations père-fils. Père-fils عندي وحده فريده هنا في l'exemple هذا، اللي هي هذه. واش قلنا؟ La clé تاع le père يروح عند le fils. سما la clé code dépôt لازم نلقاه في كاميون. نروح نشوف كاميون. كاميون هاي code dépôt هانا زدناه. الباقي يقعدوا كيما راهم، نغلق الاقواس وهنا نكون درت ال modèle entité association، modèle relationnel اللي تابع ال modèle équivalent modèle entité association اللي درناه قبل. بهذه الطريقة نكون كملنا la série هذه، ان شاء الله تكون واضحه. نشوفوا ان شاء الله نحاولوا نفوتوا la deuxième série ان شاء الله.